Ói, ói, mamu, ói, ói. Ruáingga maincór bútore oinno maincé kemera gorí nozané. Íinoré tuñí cíko. Kemera hoilla goríyoré goré de yían. Ruáingga manúic aijjó eddúr espárt noó. Mogor tuñí ítararé cíko. Tuñí hoddúr espárt óiyo de yían ítararé dahó. Oinnagín kiyólla boói táikke, tuáñr díkka hár ezzone honókkan kissú gorí baiccór mazé bídiyo gorí féla fán. Añára kintu keilla eilla bídiyo iín dekíyoré yían buzí faridde, fiucaror mazé añárar zindigi hoilla óibo de yían. Añára socel midiyar mazé ze hísafor maa bóin ókkolóre liyanir, nize bídiyo aflod gorí farir, yátoba oinno zone aflod gorér ar zonor aiforé. Éilla goitté goitté añára dekídde añárar hálot socel midiyar mazé, fiucaror mazé, aibó de zindigir mazé aró hótoro ói zaibói. Añára hár uggúa maincóttu éilla éilla mamala zeén tará goré, ítarar uore kintu ekcén lon bicí dorhar dekíra. Kiyá, ibá uggúa rosón boni zargói de dahá zar. Añára yián oddó kolpona nogorí de añárar Ruáingga manúic socel midiyar mazé aibó de yían. Yá yó hoilla, maiyafuaindóre loiyóre, maiyafuaindór aiforé nize baze neelaibó de yían. Mogor añárar Ruáingga manúic te socel midiyar kodor nobuzé, 100-or mazé 90%. Tói ki goríbo ítara? Koumor maiyafuaindór bídiyogín loiyóre netor mazé tulí di féle, bairel óibolla bóliyoré. Eén murubbi manúic, ó Allah, tuáñra iín Allaré ki zuab diba de? Fiucaror mazé zodi tuáñr ei adot iín dekíyoré, oinno zone ódode éilla éilla ekcén goríyoré, éilla éilla harbar goríyoré zodi bídiyo socel midiyar mazé aflod goré dóile, aiyédde haliya kiyamotor maçór mazé tuñí ze hammín gorór, íin dekónor for oinno oinno ze hodún manúic asé, tuáñttú cíkiyoré bídiyo aflod dibo de. Ítarar guná beggín tuáñr gaa uore nuçíbo né?